ตู้เดียวมา ตู้เดียว ตู้ Nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi. ที่หัวดำคือมึงเนี่ยแหละ หัวดำหลายคนนี่ ข้อยว่าหัวดำคนนึง เนี่ยนะ ข้อยเรียกเร่นะ มีแต่ตรงกลาง เวลา ตู้ ต้องนั่งลง นั่งลง ครับ ให้โยมนั่ง Aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ. สมาคมเขียนหนังสือ อ้าว